قال المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Masih halaman, di halaman nang kedua. Tuh, itu hikmah nang pertama tuh lah. Nah, jadi nomori kaya itu, nomor satu nang dalam kurung itu nah. Udah lah. Siapa nang kada bekitab lagi ada? Nah, itu ada dalam kurung barisnya satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh dari atas lah, daripada bismillah ke bawah tuh. Hitungi tujuh baris ke bawah itu ada. Kata Syekh radhiyallahu anhu. Nah, kata Syekh radhiyallahu anhu. Syekh itu maksudnya Ibnu Athaillah Sakandari. Siapa ngaran sidin semalam? Hah? Turjumanul Arifin gelarnya ya kalo. Lakabnya. Kemudian kunyahnya Abul Fadl. Ngaran sidin Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim As-Sakandari. Ibnu Athaillah Sakandari. Nah, kata Syekh radhiyallahu ta'ala anhu, من علامة الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Ada satu naskah, alamah itu bukan mufrad, tapi dengan apa? Jamak muannas salim. من علامات. Kada alamati, kada. Tapi dengan jamak muannas salim. Tanda jamak muannas salim itu tandanya tambahannya ada alif lawan ta. Alamati. Tapi kada apa-apa, banyak haja ulun maliti beberapa syarah kitab, beberapa matannya tuh. Ada nang menuliskan dengan min, ini jua من علامة ال. Ada nang menulisakan من alamati, bujur kaduanya. Tapi ulun mun maasi itulah sebenarnya kada nah ini pang versi nang muannas pang, muannas salim, jamak muannas salim. Karena ini kan tanda di antara tandanya haja, satu di antara tandanya. من علامة الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Artinya, setengah daripada atau di antara daripada alamat atau tanda, alamat itu tanda lah. Alamat itu tanda atau dalil. Dalil itu petunjuk. Kita handak ke mana tujuan, ke Banjarmasin kan ada kalo arahnya, panahnya. Itu dalil itu bukan madlul. Jadi kada itu nang kita tuju. Alamat orang yang berjabat, berjabat itu baingkut, berpegang atas amal itu, nah, itu adalah kurang harapnya tatkala diperoleh kesalahan. Zalal itu sebenarnya mun kata-kata nang ini mun dalam kurung tadi matan telah sudah tutup kurung tuh syarah ngarannya tuh. Zalal itu tergelincir, hafwah kurang lebih tuh. Hafwah lawan zalal sama. Kada sing haja. Kadada nang baistilah tagawi dusa, kadada tuh sebenarnya zalal tuh. Nya bahasa hikam ini memang sudah urang-urang nang dusa itu dasar memang dijauhi sudah. Kecuali memang qaharnya Allah Ta'ala tuh tagawi kada kawa kada dikarasi Tuhan. Kadada nang baistilah dahulu menyediakan misalnya sanjata handak membunuh orang misalnya, itu hitungannya kada zalal lagi. Itu terang-terangan sudah berencana jar polisi. Nah, apapun itu maksiat nang pina berencana kada itu lagi zalal, itu lain maksudnya. Nah, tapi di sini disebutakan tandanya tadi napa? Tatkala, nah, kurang harapnya tatkala diperoleh kesalahan, yakni kurang harapnya tatkala maksiat. Mun di sini disebutakan maksiat. Dan sempurna harapnya tatkala taat. Sumbahyang nih lah, lima waktu sudah tuh. Kemudian pulang sunatnya qabliyah ba'diyah. Kemudian pulang napa? Tahajud witir digawi. Isuk pulang kena duha. Itu hanya contoh sumbahyang sabuting tah. Kena macam-macam ibadah lainnya. Itu asa ganal banar baju udah tuh. Surga aku nih udah jar. Nah, iya tuh. Atau di antara tandanya lagi nang di kitab lain adalah bilanya orang tuh bangun tangah malam sembahyang tahajud isuknya. Oh, aku bangun, orang kan bangun ini. Aku aja nang bangun. Sama tuh. Tanda orang berarti itu bapingkut lawan amal itu. Nya kena lah nang baamal baibadat ni dua jar. Ada kena nang ahli ibadat itu tujuannya supaya masuk surga. Adapun nang sudah salik murid ngarannya itu kena tujuannya supaya sampai kepada Allah Ta'ala. Kaya kisah semalam tah. Ada kalo nang burung. Ada nang inya badiam menjadi pulau situ, akunya tetap sini aja, gin makan ini gin cukup aja. Kena ada nang handak berjuang menyubarang. Nang berjuang tadi ada nang gugur di tangah laut mati, ada nang sampai bujur. Urang nang handak sampai lawan Tuhan pang kaya itu. Ada nang sampai di tangah lautan, apanya, mati syahid. Syahidnya ada nang sudah sampai manyubarang itu. Wasil sudah. Nah, urang nang baamal karena tadi handak masuk surga, kaina tangah malam dahulu subuhnya iyam sudah. Harapnya tuh kurang tuh. Atau tagawi maksiat nang lain misalnya, iyam sudah. Nah, urang kaina pulang ada nang salik tadi pulang handak sampai kepada Allah Ta'ala, iya tagalinjir tadi, tagawi kesalahan, zalal tadi, iyam sudah. Kada sampai jua aku nih, kada maripat jua cagarnya, kada wasil jua cagarnya. Itu tanda urang sudah berarti berpegang lawan amal. Nah, ujar sidin, dan demikian itu hal segala orang yang jahil. Nang dua macam tu teh. Dengan amalnya handak masuk surga, dengan amalnya handak sampai kepada Allah Ta'ala. Sampai kepada Allah itu maksudnya ridho adalah itu pahamannya teh. Supaya senang, supaya Tuhan ini ridho kaya apa nah? Itu sebenarnya caranya adalah dengan beramal. Kan ada di dalam hadis riwayat Imam Bukhari nang daripada Abu Hurairah. Jar an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tabaraka wa ta'ala yaqul," Allah Ta'ala berfirman, "Man ada li waliyan faqad adantu bil harbi." Siapa nang mamusuhi waliku, jar Allah Ta'ala, aku berarti akan mamusuhinya jua. Jadi dilawanakan Allah Ta'ala. Jadi di antara wali-wali Allah Ta'ala itu 124.000 ikung kada bakukurangan sapanjang masa. Nah, di mana-mana ya, seluruh dunia tah. Di rantau kira-kira atau di Kalimantan berapa urang walinya? Burusia nang tamusuhi kita, nang tamusuhi wali itu benar ya. Nang hati-hatinya tah. Kadang pulang nang ngaran wali putungan biasa aja jua pulang. Jarang banar nang dimasyhurakan, jarang banar itu. Kaina kita ada tamusuhi berarti itu sudah menentang lawan Allah Ta'ala. Nah, sudah, berarti ada wali nang sudah sampai berarti lah. Kemudian jar Allah Ta'ala pulang, "Ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alaih." Tidak ada, jar Allah Ta'ala, nang paling kusenangi hambaku tu bila handak berdekat lawan aku tu dengan cara apa? Nang pertama nang kufarduakan, jar Allah Ta'ala. Apa nang kufarduakan itu jalan itu lah. Jadi urang ni lah beribadat nang wajib, nang wajib misalnya sembahyang lima waktu digawinya, tujuan supaya apa? Supaya ridho Allah Ta'ala, supaya cinta Allah Ta'ala. Tapi dengan sebab, tapi dengan amalannya tu. Jadi kendaraan, berkendaraan tu lah amal itu. Nang salah kan memegang kendaraannya. Padahal nang bujurnya apa? Perhatikan Allah Ta'alanya aja. "Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil," jar pulang sambungnya tuh. Senantiasa hambaku tu, jar Allah Ta'ala, berdekat awan aku dengan nawafil-nawafil, ibadah nang sunah-sunah. Pulang nih. Sesudah nang wajib hanyar nang sunah-sunah digawi. Terus makin handak baarah kepada Allah itu. Cuman belum selesai lagi, belum sampai lagi. Karena ada tagalincir. Nah, di situ kan nang bila orang berpegang lawan amal itu berarti kena hawai ada tuh. Salah jurakan nah itu jar. Nah, kan itu salah tuh. Nya kadang kena tuh lah, kita nih dikit baamal kena tangadah ditarik Tuhan. Bisa tuh. Makanya kata-katanya, jangan kita merasa, "Oh, aku dikitnya baamal." Tapi Allah Ta'ala nang maambil kita. "Idza aradallahu wijhatan minat ta'aruf," apabila Allah Ta'ala tulah menghendaki kita dikenalkan lawan inya, jangan diperduliakan amal kita sedikit. Kaya apa ujar aku nang sedikit nih baduit? Handak manjujur orang sugih, baduit, orangnya bungas pulang. Jujurannya 250 juta harusnya itu. Baduit 30 juta. Nang di kampungan nih 30 kalo. Palaminan 10 kena. Nukar iwak ada 20. Ada ini kada 250 tuh kan di anu pulang, di apa namanya, di gedung nikahnya tuh. Tapi mun orang handak kaya apa? Kok bisa betamuan itu? Ini dekorasinya berapa? 50 juta. Mun dekorasinya aja 50 juta, kaya apa gasan jujuran lainnya? Biasa sepertiga rajin dekorasi itu. Biasanya 30 juta, berarti 10 juta dekorasinya. Lumayan aja tak? Tapi mun 50 juta dekorasinya aja tak, kaya apa nang manjujurnya, sakalinya urangnya sakit aja. Tapi karena ditarik oleh bibininya, diraih kan itu. Kan bisa kaya itu lah. Jadi kita pokoknya gawi ha dulu amal lah. Pertama nang wajib-wajib digawi, nang sunat-sunat digawi itu tinggal lagi ditarik lagi tuh. Jadi sebenarnya nang ngaran amal itu lah kada nang Allahu Akbar sembahyangnya kada, dengan gawian kita bisa. Apa tugas kita? Bisa tuh di Ihya tuh kada. Urang apa Allah Ta'ala menyampaikan hambanya itu bisa dengan gawian memang nang bisa kaya gaya, kaya sembahyang misalnya. Ada jua dengan pekerjaan kita bisa. Dengan jabatan kita nang diberikan Allah Ta'ala. Nang layaumun wahidun min imamin adilin khairun, jar Allah Ta'ala, min alfi sanatin, min sanatin kah? Bagi imam pamimpin nang adil itu bilanya inya adil dengan kapamimpinannya lebih hebat daripada baamal satahunan. Itu tuh. Siapakah? Presiden kah? Gubernur kah? Bupati kah? Sampai ke bawah. Bisa lah mendekatkan diri dengan Allah, bisa itu. Nah, jar Allah Ta'ala kaina, "Fa idza ahbabtuhu," bila sudah digawinya nang wajib tadi, nang sunat tadi. Ujar Allah Ta'ala, "Mun sudah kucintai lawan inya," sudah dicintai tanda. "Kuntu sam'ahu," akulah pandangarannya kaina. "Alladzi yasma'u bihi," nang jauh di mana haja mandangar inya. Sampai dipandir urang inya mandangar. Urang bapandirin ini daerah sini inya tahu. "Wa basarahu," dan panglihatannya pun kan aku jar Allah Ta'ala. "Alladzi yubsiru bihi," nang dengan akulah inya mamandang, ka mana haja kada tardinding lagi inya. Siapa haja dilihatnya tu kawa. Kada nang ini, kada nang tatangguhan lagi tu lah. Kada nang kikiraan lagi, kada. Ka mana jar manabuk kam, handak mandulang ni nang pas. Oh, situ tabuk hadiah itu nah. Ampah ka anu tuh. 10 dapa. Tabuk luput. Aku ka anu pulang jar, sadikit baka kanan sadikit nah 2 dapa. Luput ha pulang. Itu tatangguhan ngarannya. Urang nang tambus tu tabuk. Dan tapi urang nang kaya itu kada manya batampai ya. Mambari amalan sugih seorang masih susah jua. Aramput dia tu udah. Mambari amal payu ka bibiniannya seorang belum babini jua lagi, pahanti itu. Lain nang sudah nang tiga udah jar, apalagi kawa dikumpulakan. Kaya balimau tangannya. Ini kada gampang kaya balimau. Nang manurunakan tu Rahman wahini tuh. Ih, mana jar abahnya? Tuh, jar nang bini nang tuha. Di kamar lawan bini anum. Uma. Oh, tuh kalau dikaji tuh. Anak Handan Rahman. Ih, pas mabasuh motor di muka ya. Bapikap inya, bapikap. Nah, baundur malihat aku. Kawan pang mamandiri. Jar aku tuh siapa itu? Itu, inya lambat bapandir. Itu jar nang di tangah tu biniku nang tuha. Nang tibah lawang ni jar, tu biniku nang anum tapi lawan anakku nang tuha baasuh jar, uma. Nah, itu mun handak manu, litai kawa ja tulai ka situ. Mun parahan tu tapi kawa jadi anu lagi. Apalagi mun irsad, kada dikaji lagi. Sama aja. Dasar tambus sudah pandangannya. Kan kada kawa dikakarambuti urang, kada kawa. Nah, kaya itu nang dicari maksudnya tuh. Dengan apa jar tadi? Dengan fardu, dengan nawafil. Nah, jadi urang nang jahil tadi, dan demikian itu hal segala orang yang jahil. Yang apa jahilnya? Yang manilik bagi dirinya amal. Aku janya baamal, diriku baamal, aku bisian amal. Itu nang jahat. Itu nang jahilnya. Salah, salah itu. Kita sudah belajar tadi. Nang maadakan, manggarakakan, mandiriakan, mambacakan Fatihah, sumbahyang kita tadi, itu Allah Ta'ala. Nang bagawian kita. Tapi gawian siapa? Nang manggawiakan Allah Ta'ala. Ya kan, misal nang berlaku siapa? Nang malakuakan siapa? Tuhan kala. Awak kita haja Tuhan maulahi, sampai ruh kita nang bagarak, nang bagarak Tuhan, Tuhan jua pulang. Saurang sumbahyang tuntung kaina tuh. Nyata-nyata kalo itu. Mana gawian kok kadada. Mun urang nang jahil kada paham tadi, oh, aku bagawian. Karena maambil pahala, maambil upah. Aku jahil ngarannya. Dan orang yang arif, urang nang sudah pinandu, alah, ini ngarannya arif tuh sudah pinandu, arif billah. Lain Arif anak Busu Dulah, lain tuh. Arif billah, ngaran arif badahulu pulang. Dan orang yang arif itu tiada sekali-kali menilik bagi dirinya amal. Lamun orang nang arif billah nya kada, dasar kada di mana aku bagi intinya. Ini kita baca Tuhfatur Raghibin. Itu sudah pinandu ngarannya tuh lah. Cuman pinandunya kelasnya kelas bawah misalnya dulu tuh. Ya kan misal tahu, oh ini api, oh ini panas, tuh tahu dah tuh. Belum lagi nang dicuculakan tangannya tuh kan belum zauk, belum zauk ngarannya kan itu ya kalo itu nang bahasa zauk tuh. Sudah karena tangannya tadi dicuculakannya lawan api itu sudah bahasanya tuh zauk. Dasar merasakan. Nang menggerakkan tu Allah, nang mendiamakan tu Allah Ta'ala. La muharrika illallah, nang la musakkina illallah. Jar Guru Sekumpul Abdul Ghani kuitan sidin. Nah, sidin tu bakipas jar kisah jar guru tu. Nah, bakipas, kipas misalnya tu. Kanapa jadi pina tangan kada sing diaman kena bahanu enggan bakakarik pulang bahanu di higa rumah, sakalinya karena handak memantapakan nang la muharrika illallah. Tidak ada nang menggerakkan kecuali Allah. Jadi jar sidin jakanya aku tu handak manyahuti tapi nya kuitan pang kada boleh disahuti kalo. Siapa garang nang mandiamakan jua, mun badiam tu siapa nang mandiamakan, Allah Ta'ala jua kalo. Oh, mantap lagi anu. Bisa lah, bisa. Antap pada kuitan anu. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Itu dalilnya Quran tuh. Bila mati nah ini kan ada yang lebih baik bisa atau minimal sama. Nah, itu nang kita tunggu-tunggu tuh 100 tahun kemudian tuh. Siapa nang melengkapi kaya guru tuh kayaknya. Guru tuh suara bagus kan. Zaman guru tuh jar itu ada videonya nang rekaman tuh. Sampai sidin posisi-posisi andakan ini nah sidin harus sesuai tuh. Satilan-satilan sidin alhamdulillah artinya Kai Pandi tuh. Itu diberi Allah Ta'ala ilham kawa manyatil di mana nang pasnya. Mun nang kada paham ya sidin biar nang bilang biar nang ratusan juta harga mic-nya cuman nang manyatel kada bisa sama aja. Baik nang harga 20-30 juta sama harganya bunyinya. Man, mana awak tinggi ya kalo. Ih, awak tinggi, muha bungas, suara bagus, baduit pulang, bini banyak. Nya ada ja waris nang ngaran waris sidin ya kalo ada nang tiba sini haja suara bagus jar Guru Din, muha yang kada langkar kaya aku nih jar Guru Din. Tatawa manggigit tamalam lah malihat Guru Din lawan Guru Kapoh tuh. Sini Guru Din caramah, sini Guru Kapoh nah. Guru Kapoh kaya ini gitu. Ini kada manahin lagi mun Guru Din soal caramah kada manahin lagi. Musti tatawa. Guring ja makalan kada mau tatawa. Apa kah sambatan sidin sampai tapacul bulang mau takipai. Adalah tuan guru itu. Iya, udahnya nang nah, udahnya nah. Empat bulang tapacul. Hari hujan kan ada bawa unduran buhannya menonton. Itu memang diberi Allah Ta'ala kaya itu tah. Kita hari hujan aja manonton pada rumah. Apalagi nang hakun batungguan nang bahujan nih ta. Anak viral saru Guru Din. Rami tuh pegang YouTube. Nah, arif billah tadi itu tiada sekali-kali menilik bagi dirinya amal. Dan adalah hal manusia itu tiga bahagi, tiga bagai. Pertama, yang berjabat, berpegang atas amal dan alamatnya itu, tandanya itu kurang harapnya kepada Allah Ta'ala tatkala tiada hasil yang dimaksudkannya. Dan kedua, yang berjabat atas anugerahnya Allah Ta'ala dan alamat itu rujuk atau kembalikan atau dikembalikan ia kepada Allah Ta'ala di dalam kasukaan dan di dalam kesakitan. Dan tatkala suka dengan mengata alhamdulillah dan syukur, dan tatkala duka dengan berlindung dengan dan minta tolong. Nah, ini kisah dibulikakan lah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Itu nang kedua. Cuman masih inya ada lagi tah. Dan yang ketiga bagusnya nomor dua adalah nang pertama kada bagus tadi. Nah, nang ketiga itu yang berjabat, nang berpegang atas bahagian yang telah dahulu dan alamatnya itu tiadalah gundah karena ketiadaan sebab, maka tiadalah bertambah harapnya karena suatu. Nah, ini karena jadinya anu azali sudah ditakdirakan, sudah ditentukan, sudah ketentuan sudah selesai. Maka tiadalah bertambah harapnya karena sesuatu dan tiadalah kurang harapnya karena sesuatu. Jikalau ditimbang harapnya dan takutnya, niscaya bersamaan dalam tiap-tiap hal. Nih, ada nang membandingakan kayaknya antara raja harap lawan khauf takut itu kaya sayap burung. Nah, bilanya sesuai, nah, bilanya timbangannya pas, tarbang. Kaya kalayangan jua, kaya dandang gitu. Kan bilanya sesuai, pas antara kanan kirinya tarbang. Cuman ada nang mengatakan ar-raja awsa'u minal khauf. Nang ngaran harap tu harus lebih luas daripada takutan. Apalagi kena waktu handak mati itulah, itu nang dikuat lagi, hilangakan sudah khauf itu adalah rajanya lagi. Aku ni dimatikan husnul khatimah aja lah. Nah, kaya itu aja gitu. Daripada segala ahwalnya, tetapi adalah ia senantiasa suka. Jadi inya tu hinggan suka aja. Hinggan suka aja gawian itu. Nang jar guru tu di sana senang, di sini senang, di mana-mana hatiku senang. Kada ada lagi sedih lagi. Kenapa? Karena disusunnya nang nikmat haja, dipikirakannya nang nikmat haja tuh. Jadi kaya apa kada senang? Cuman kita ni dilupakan Allah, dilupakan iblis nih lah, dilupakan syaitan, hinggan kena maingatakan nang dukanya haja. Nah, ya nang sakit hati haja. Sadih haja. Padahal luar biasa kanikmatan sing banyakan tuh. Nah, tandanya tadi urangnya senantiasa senang. Atau tanda urang yang sudah maripat kepada Allah Ta'ala memang kadada lagi kadukaan, hinggan senang terus. Dan kata setengah mereka itu adalah alamat yang ketiga itu, yaitu orang yang menyerahkan dirinya dan diam di bawah perintah segala hukum, yaitu orang yang menilik kepada Tuhannya dan fana daripada dirinya. Ya, ada nang memfanakan adalah, ada nang memang asli fana ada tuh. Contoh orang fana tuh ya nang ratan guring tuh fana tuh. Adalah marasa baliuran muntung, kadada. Adalah marasa tapih tabuka kalihatan saparanakan. Kadada. Mun urang masih manutup kada guring lagi, kada fana ngarannya. Urang fana tuh dasar kaya itu tuh. Kadada marasakan diri lagi. Nah, iya nang kisahnya tadi ya kalo. Ujar Imam Haddad, seseorang tuh antara dua haja, mun kada fana atau sadar antara dua haja. Urang sudah wasil tuh. Kadang fana, kadang sadar sudah. Ada nang fananya tuh sampai 7 tahun. Kada bisa sadaran lagi. Nah, itunya kada tahu diri lagi tuh. Makan kada parduli inya, guring kada parduli. Lawan bini kada tapi parduli lagi. Makanya di antaranya ada kata-kata hadis kata ya. La yablughu ahadun, la yablughu rajulu darajatan apa itu? Siddiqin hatta yatruka zaujahu ka'annaha armalah. Inya lawan bininya tuh kaya bini tuh armalah, armalah tuh balu kalo. Dipadahakan balu katia masih ba status laki urang, bini urang nih. Armalah jarang tahubungi tuh. Tapi mun anu lah, mun nang babini pang nih. Mun nang di dalam riwayat Sayyidina Umar tuh kaitu. Sampai Sayyidina Umar tuh batakun lawan nang anak Hafsah tuh. Hafsah tuh. "Oh nak, ikam sanggup sabar lawan bini, sanggup kada bakumpul lawan laki," kata. "Ikam sanggup kada bakumpul lawan laki tuh berapa hari?" Supan manyahuti asanya. Abah pang manakuni. Ujar Hafsah, "Ulun supan, Bah ai." Kada ini, jar Sayyidina Umar, handak supaya hukum nih kayapa? Supaya jangan tersalah lawan fikih nih kayapa? Ujar Hafsah, 4 hari. Makanya kan waktu Sayyidina Umar ronda, waktu jalan-jalan malam nang di sekitaran Madinah tuh, nah, tanpa disadari mendengar suara bibinian, jakanya jar kada takutan lawan Allah Ta'ala, baunggutan ranjang ni hudah jar. Apakah tuh pahaman itu lah? Paham ya kalo? Itu dalam 4 bulan kata, 4 bulan kata, kada 4 hari, 4 bulan. Makanya waktu itulah Sayyidina Umar, "Ayo pasukan nang perang, nang keluar, bulikan, bulikan, jangan sampai 4 bulan apa, ketinggalakan bini." Dan kata setengah orang yang muhakkik radhiyallahu anhu, barang siapa sampai kepada hakikat Islam, maka tiadalah kuasa ia berhenti daripada amal. Dan barang siapa sampai ia kepada hakikat iman, maka tiadalah kuasa ia berpaling daripada baamalan. Jadi baamal aja nih. Dan barang siapa sampai kepada hakikat ihsan, maka tiadalah kuasa ia berpaling kepada seseorang lain daripada Allah Ta'ala. Nah, jadi kita mun belajar hikam nih lah, belajar tasawuf, itu di ihsan saja. Di ihsan makamnya. Nang an ta'budallah ka'annaka tarah. Fa illam takun tarah fa innahu yarak. Antara duanya tuh mun kada musyahadah, muraqabah. Katahuilah olehmu bahwasanya adab kepada orang yang ahlu tarik di dalam suatu waktu itu ada adab, adabu syariat, dan di dalam suatu waktu ada adabul khidmah, dan dalam suatu waktu ada ngarannya adabul haq. Maka adabu syariah itu yaitu berdiri kepada segala tandanya, dan yaitu permulaan bagi segala orang yang menjalani jalan kepada hak ta'ala. Tanda dah lah. Ahlu tarik, ahlu syariat. Dan adabul khidmah, adabul khidmah itu yaitu fana daripada melihat segala tandanya itu. Adapun nang ahli syariat tadi hinggan tanda dahulu dilihat hanyar kepada orangnya. Makanya pelajarannya tauhid nang sifat 20 itu syariat jua ngarannya lah. Napa kata-katanya sifat wujud tuh? Malihat sesuatu ingat lawan Allah Ta'ala. Jadi malihat dulu lawan tandanya, lawan hanyar Allah Ta'alanya, itu ngarannya masih di syariat, adabu syariat. Adapun sudah adabu tarik, itu kada memandang tandanya lagi, langsung kepada Allah. Jadi aneh kalau nang menjadiakan tanda itu Allah tuh. Nang menjadiakan dalil itu Allah. Masa artinya melihat dalil itu hanya kepada Allah? Harusnya melihat Allah Ta'ala dahulu, artinya hanya kepada dalil. Maksudnya kalau melihat itu kada nang anu tuh lah, kada. Cuman mun bahasa di dalam kitab Mujazul Kalam tuh kayak itulah. Ini mun ada orang tuh, kayak misalnya, kenapa jar Nabi Musa itu handak minta lihatakan kepada Allah Ta'ala? Karena kayak itu jar di dalam ilmu mantik tuh. Innal bari'a maujudun. Ini mantik kan main. Innal bari maujud. Allah Ta'ala bersifat ada. Kemudian, wa kullul maujud yasihu an yura. Ini mukaddimah sugra, mukaddimah kubra. Hanyar natijah kan eta. Itu ilmu mantik teh. Jadi, innal bari'a maujud. Allah Ta'ala bersifat ada. Wa kullu maujud yasihu an yura. Setiap nang ada itu sah untuk dilihat. Masa Nabi Musa nang sudah begelar menjadi rasul kada paham tentang sifat-sifat Allah Ta'ala, apa nang wajib bagi Allah Ta'ala, apa nang mustahil bagi Allah Ta'ala. Kalau misalnya Allah Ta'ala, misalnya Nabi Musa meminta sesuatu nang mustahil kepada Allah Ta'ala, kada mungkin tahu Nabi Musa nang mana nang kada kawa ada, nang mana nang mustahil, nang mana nang wajib. Kemudian pulang nang ngaran Allah Ta'ala pernah tajalli kepada Nabi Musa di Gunung Tursina. Gunung Tursina tuh mungkin nah kadakah? Kaya kita jua kadakah? Kaya kita jua berarti kada mustahil itu dilihat. Seandainya setiap nang maujud bisa dilihat. Natijahnya napa, buahnya, hasilnya sama dengannya, innal bari'a azza wa jalla yasihu an yura. Allah Ta'ala tuh sah dilihat bisa. Cuman kita sanggup lah? Kada bakalan sanggup. Kecuali napa? Wa ayyadnahu biruhil qudus. Ya, kawa aja. Jadi kita nih percaya aja dah lawan orang-orang nang aku jar melihat Allah Ta'ala. Nah, kaya apakah caranya tah? Kita percaya aja dah. Jangan mendustakan dulu tah. Kita kada sampai, ayo ha. Kita handak lah. Jangan handak-handak lo kalau hancur kaya gunung gitu. Di Gunung Tursina tuh napa habar? Balah anam kalo lah. Tiga di Mekah, tiga di Madinah. Nabi Musa ya pang tarsungkur jakanya kada tatutup tanah batu itu sudah hancur. Adapun Nabi Muhammad asli kalau nurnya tah. Jadi sidin kawa memandang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa aja kada kawa. Cuman ada nang menolak lah. Waktu di dunia Allah Ta'ala tuh kada kawa dijanaki kecuali Rasulullah misalnya. Adapun di akhirat kena barataan kawa nang kata-katanya nang wujuhu yauma idzin nadirah ila rabbiha nazirah. Barataan kita kena memandang Allah Ta'ala nazirah, insyaallah. Itu kenikmatan nang paling sempurna di dalam surga itu adalah memandang kepada Allah Ta'ala. Kan kayak itu perbedaannya tadi itulah. Urang nang ahli ibadat handak surga dengan amalnya, urang nang ahli tarik ini, urang nang murid tadi, salik tadi handak kepada Allah Ta'ala. Sebenarnya karena kita ini memandang lawan Allah Ta'ala itu di surga kena. Dapatlah surga lah ketika menghendaki Allah Ta'ala? Dapat. Kenapa jar aulia-aulia itulah, kenapa jar orang arif bilang, kenapa pian jadi handak masuk surga? Karena di surga itulah kena memandang Allah Ta'ala. Tempatnya di situ, jaka misal Nabi Musa di Gunung Tursina, lewat di situ kena. Adapun kita kena masuk surga di situ kan memandang Allah Ta'ala. Jadi bila orang handak Allah Ta'ala, surga dapatlah. Orang batanam banih, rumput tumbuhlah, tumbuh. Orang batanam rumput, tumbuhlah banih, kadanya mungkin nah. Nah, jadi nang mana nih ya sih? Nah, baik orang salik tadi. Dan adabul khidmah itu yaitu fana daripada melihat segala tandanya itu, dan tiadalah memandang ia kepada yang demikian itu semelainkan kepada anugerah Allah Ta'ala juga. Karena orang yang ahlul khidmah itu wajib atasnya tiada berjabat, wajib inya itu kada boleh berpegang kepada sekalian amalnya. Adabnya tak? Adab siapa? Adabul khidmah. Dan adabul haqqi itu yaitu seperti bahwa ku ketahui barang yang bagimu dan barang yang bagi hak Allah Ta'ala. Jadi kita harus tahulah porsi kita mana, porsi Allah Ta'ala apa. Apa tugas kita? Tugas kita beribadat. Tugas Allah Ta'ala diibadati. Dan inilah bagi segala orang yang ahli tahqiq, karena bahwasanya hamba itu apabila mengenal ia barang yang baginya daripada sifat fakir dan sifat daif dan lemah dan hina dan kurang, dan barang yang bagi Tuhannya itu daripada bersifat ghina, oh, ghani, lah, ghani, dan qawi, kuat, ghani, kaya, qawi, kuat, dan qadir, sanggup, kuasa, dan aziz, mulia, dan kamalat, kamalat itu sempurna, maka fanalah ia daripada tiap-tiap barang yang lain daripadanya. Jadi adalah sifat dari sifat sisi kita fakir dari Allah Ta'ala, ghani. Sifat daif kita, Allah Ta'ala qawi. Jadi sampai sifat kita nang jahil ini, sifat Allah Ta'ala ilmu, alim. Jadi siapa nang alim tuh, siapa nang maalimakan? Allah Ta'ala. Diandaki Allah Ta'ala di awak seseorang manusia, dimuliakan orang manusia. Siapa nang dimuliakan orang itu, itu berarti nang dimuliakan itu adalah ilmu Allah Ta'ala nang ada hinggap di dalam awaknya. Mun sadar kan ini nah. Diciumi orang pang tangan, bulak-balik ka pulang. Mun sadar siapa nang dihormati itu, oh, itu ada ilmu nang ada di awaknya. Kada sombong. Dan inilah bagi orang yang melihat akan kamalat kudrat Tuhannya. Jadi mun orang-orangnya dasar jamalnya dilihat lagi tuh lah. Jadi orang bilanya jamalnya nang dilihat akan Allah Ta'ala, nang tajalli Allah Ta'ala nang jamalnya, orang tuh senang terus. Basot terus, kata-katanya basot. Tapi bilanya nang tajalli Allah Ta'ala dengan jalalnya, iya betul. Pina sadih aja tuh, merenung tuh. Pina obat. Karena bahwasanya barang siapa tiada melihat akan kamalat kudrat Tuhannya dalam ma'rifat, maka gugurlah ia daripada keadaan yang sempurna. Maka apabila engkau lihat akan kamalat kudrat Tuhanmu, maka fanalah engkau daripada tiap-tiap barang yang lain daripadanya. Dan hendaklah engkau ketahui kehendaknya daripadamu dalam tiap-tiap hal dan maqam. Dan kedua maqamnya tak? Dua berarti lah. Hal dan maqam. Hal itulah masih berubah-ubah hal kan lah. Jadi ini pancarakinan bahasa tasawuf itu bilanya hal masih berubah-ubah lagi. Belum tetap lagi. Nah, bila sudah tetap ngarannya maqam sudah. Jadi makamnya tadi dua kali lah dan makam. Dan inilah kasudah-sudahan adab, karena bahwasanya yang dikehendaki Hak Ta'ala itu bahwa dia, bahwa ada ia tiada engkau, maka adalah engkau gugurlah ikhtiar dan putuslah daripada iradat pada tiap-tiap barang didirikan akan dikau di dalamnya daripada tajwid, tajrid lah, daripada tajrid dan daripada segala sebab. Tajrid itu dasar memang berkosong diri untuk beribadah kepada Allah Ta'ala haja. Adapun sebab, nah, itu terpaksa dahulu, bagawian dahulu. Kemudian nang akan datang tu karena hikmah nang kedua, iradatukat tajrid ma'a iqamatillah iyaka fil asbab minasy syahwal khafiyah. Kena ada orang handak batajrid di rumah haja, balukup haja. Padahal Allah Ta'ala handak memposisikannya di dalam asbab. Itu jar Allah Ta'ala adalah syahwah khafiyah. Kan banyak lo nang kaya mangaji tauhid kabatinan, ampih bagawi di rumah ja nah. Kalaparan jua eh. Bini karangiakan, anak manangisan, kada makan lagi. Itu bilanya balukup di rumah aja badosa tuh. Jadi kaya itu patokannya udah mun di dalam kitab Sayyid Ramadan Al-Buti itu, bila kita sudah ada tanggungan itu wajib bausaha berarti. Adalah tanggungan kita, ada. Itu baju wajib turun berarti itu. Lamun kita saurangan, ayo situ. Manahani lapar sanggup, 4 hari kada makan, silahkan. Sehari aja kada makan, pusang udah. Ayo coba akan kita nih handak tajrid kah, kita nih handak asbab kah? Coba kan bakurung di rumah. Ada nang maantari nasi lawan iwaknya langsung ada, kadada kah? Kadada. Lain itu. Bilanya memang misalnya ada memang katulah. Aku nih yo salah kada bausaha yo, itu tuh, itu pamikiran di utak nih, kada dibisikinya bis, salah aku nih kada bausaha kada. Paris apa? Lamun kita pang badiam haja, kita misalnya manggawi ilmu haja tuh, kita menyebarkan ilmu haja tuh, bamakanan haja kah, badapur bakukus haja kada kah, bakukus haja berarti pas haja tuh. Kada tasalah. Tapi waktu saurang kena kada sing turunan, kena misal kada bamakanan jua ya. Berarti lain makamnya situ tuh. Tapi patokannya jar Sayyid Ramadan Al-Buti teh, bilanya kita ada tanggungan berarti ke asbab, asbab sudah. Makam kita asbab. Jangan handak coba-coba handak batabun nih, jangan. Tentunya ada nang kaya itu kena belajar, belajar kena mangaji kabatinan haja. Handak di rumah haja, handak di kamar, baulah kamar pahalwatan pulang. Nang manunggui kadada, nang manjaga kadada. Pada hantu nang datang. Oh, jar bahari panyumbahyang baru wahini pang parai. Itu tuh bahari jua bisa kaya itu jar banyak nang tertipu nang waktu di kamar khalwat nang jar Abdul Qadir Jailani tah. Waktu di kamar khalwat itulah kena datangnya mangaku Tuhan. Kukus dahulu jar kalau di manakib tuh. Mangaku Tuhan artinya saat ini mulai hari ini nang wajib lawan ikam kada lagi. Nang haram lawan ikam kada haram lagi. Silahkan gawi barataan. Karena kada baguru, nang manakunakan nang ditakunakan kada ditakunan, ya itu nang diasinya. Makanya orang khalwat tuh parlu pambimbing. Ada nang manjaga, nang manjaga tuh kada nang harus nang di higa awak, di higa kamar itu kada. Mulai jauh kawa. Cuma nang ngaran orang jauh ini, nang jauh ni kawa maniring pulang lawan nang parak, lawan nang jauh itu, ya nang kawa anu tuh, mananggisakan itu kena manjawabakan bila ada pertanyaan, ada nang datang, datang, datang ini nah. Lamun kada ada nang manjaga kan ya hakun jadi hantunya kan. Ngalih jua ini tuh lah. Handak tuh khalwat. Siapa gurunya? Siapa nang bimbing? Siapa nang manjagakan? Bacacarian aja kita jar nah, iya. Cacarian, cacarian. Manakah gunung, manakah batamuan? Iya, udah. Jadi dasar orang bahari memang kaya itu kan. Orang bahari tuh. Sampai-sampai ke manakah bacacarian batamuan rupanya. Tapi nang ngaran dikakaramuti orang, tatapi himmahnya tuh kuat, himmahnya tuh kuat, handak dasar memang handak wasil lawan Allah Ta'ala tuh. Padahal pangaramput haja nang didatangi. Tapinya memang kuat himmahnya dasar. Dasar maka sampaian pulang. Urang bahari tuh cangkas-cangkas tirakat tuh ngarannya tuh, bahasa Jawanya tuh tirakat pulang. Ya, ada anunya tuh. Ada khalwatnya urang bahari tuh, lain. Tapi itu kalau lewat tauhid lah, lewat nang ini. Tapi kalau lewat jalan salawat, sudah. Hanya ke salawat. Berapa jatahnya salawat itu nang jadi kawa mursyid, mursyid tuh kada nang 300 jam, kada kawa. Banyaknya jatah. Kaya apa kita jar, nah kita jalani aja gin dahulu. Kada usah tahu obsesi banar, kayaknya ada kaina pangajian nang menyuruh kita harus kaya ini, kada usah, jangan dipaksakan, kita baisin anak, baisin bini. Baik nah itu diurusi. Ih, jar Abdurrahman Bajal Haban, baik aku bulik ka rumah nih biar dimamai bini aja. Jadi wali gara-gara mamai bini aja, nya banyak cara jalan jadi wali itu banyak. Kada nang sabuting jalan sini aja mengaji kasih malah jadi kada musti jua. Ada nang rahatan jima, tang ada maripat, nah, ada tuh. Di dalam kitab Sawi tuh. Kan bini pang jimanya itu. Ada nang lawan lahung lah. Rahatan jima, rupanya mamikiran kalazatan tuh, gimana kaya itu nah. Di situlah timbul maripat nanya. Ada tuh catatan di Sawi tuh, di tafsir tuh. Tam jalan mana tasarah aja, jalan mana kah. Nang penting karena jalannya tuh seperti titik hujan di atas langit sing banyakan jalannya tuh. Tinggal kitanya lagi mempersiapakan. Jar guru dahulu, siapakan wadahnya barang dahulu. Jangan sampai tatumbalik, jangan sampai karena bilanya hujan kena berusaha anu dapat aja kena. Penting berusaha dahulu. Jangan terobsesi banar ja tuh. Jalanakan amalan wiritan guru jalanakan salamat insyaallah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إليك. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.